Hdruôm hră kpă mơ̆ng hră Klei Mphŭn Dơ̆ng. Hlăk anăn Aê Diê lač kơ Abraham: Lui bĕ ƀuôn sang găp djuê wăt sang ama ih, nao truh kơ lăn kâo srăng ktrâo kơ ih. Kâo srăng ngă kơ ih jing sa ƀuôn sang prŏng, srăng hmưi brei klei jăk kơ ih. Kâo srăng brei kơ anăn ih mâo klei hing ang, leh anăn ih srăng jing klei jăk jĭn. Kâo srăng hmưi brei klei jăk kơ phung hmưi jăk kơ ih. Hlei bi hêñ ih, kâo srăng hơŭ hmuč. Mơ̆ng ih, djăp djuê ana ti rŏng lăn srăng mâo klei hmưi brei klei jăk. Abraham đuĕ nao, msĕ si klei Aê Diê mtă leh kơ ñu. Hră kpă tal dua pô kpă Pôl ƀĭng kna mơĭt kơ Timôthê. Ơ ayŏng adei khăp hơiêng, knang hlăm boh ktang Aê Diê, ih tŭ bĕ klei knap mñai mbĭt hŏng kâo, čiăng hâo hưn klei mrâo mrang jăk. Ñu bi mtlaih wăt iêu jak leh drei mŭt hlăm ƀuôn sang kpă ñu, amâo djŏ kyua bruă anei klei adih drei ngă leh ôh, ƀiădah kyua hdră bruă wăt klei yuôm jăk ñu. Klei yuôm jăk anăn ñu brei leh kơ drei dơ̆ng mơ̆ng hlŏng lar hlăm Khua Krist Yêsu. Ƀiădah mmông anei kơh mâo bi mdah, kyuadah Pô Bi Mtlaih drei jing Khua Yêsu blŭt êdah leh. Khua Krist yơh bi rai leh yang klei djiê, leh anăn yua leh klei mrâo mrang jăk, čiăng bi mklă klei yuôm jăk hdĭp hlŏng lar amâo thâo djiê. Klei mrâo mrang jăk Khua Yêsu Krist tui si pô kpă Mathiơ. Hruê anăn, Khua Yêsu ba mbĭt Pêtrôs, Yak wăt Yôhan adei gơ̆ nao hlue hŏng ñu. Ñu atăt digơ̆ hjăn mdê ti sa bĭt anôk. Truh ti sa boh čư̆ dlông, leh anăn ñu bi mlih asei mlei ti anăp mta digơ̆. Ƀô̆ mta ñu kmlăi guh msĕ si yang hruê, leh anăn kdrăp čŭt hơô mblư̆ jing kô̆ phung msĕ si boh mngač. Leh anăn hñăr digơ̆ ƀuh Môis wăt Êli bi êdah blŭ hrăm hŏng Khua Yêsu. Hlăk anăn Pêtrôs lač hŏng Khua Yêsu snei: Ơ Khua, hmei dôk tinei jăk êdi. Tơdah ih čiăng, kâo akâo mdơ̆ng tinei tlâo boh sang čhiăm, sa kơ ih, sa kơ Môis, leh anăn sa kơ Êli. Êjai ñu dôk blŭ, mtam mâo knam mngač kmlăi guôm diñu. Leh anăn mâo asăp blŭ mơ̆ng knam lač snei: Anei jing Anak kâo khăp êdimi. Hlăm ñu kâo mâo klei mơak. Mdê ih hmư̆ gưt bĕ asăp ñu. Hmư̆ snăn, phung ƀĭng kna huĭ ktư̆ yơ̆ng, diñu lĕ buh ƀô̆ kŭp ti lăn. Hlăk anăn Khua Yêsu nao giăm, ruêh diñu leh anăn lač: Kgŭ bĕ, đăm huĭ ôh. Diñu angưi dlăng, amâo lŏ ƀuh pô hlei ôh, adôk knŏng hjăn Khua Yêsu đuč. Êjai diñu trŭn mơ̆ng čư̆, Khua Yêsu mtă kơ diñu snei: Đăm hưn ôh kơ pô hlei thâo klei bi ƀuh anăn, truh kơ Anak Mnuih kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng anôk phung djiê.